Ahellil 111. Haliluya. Ad ḥemdeɣ Ameɣlal seg wul-iw merra, ad t-ḥemdeɣ gar iḥeqqiyen di tlemmast n unejmaɛ. Lecɣal n Umeɣlal meqqrit, wid akk i ten-iḥemmlen ttnadin fell-asen. Lecɣal-is, lɛaḍima-s akked lɛezz, lḥeqq-is ibedd i dayem. Iǧǧa-d leɛǧayeb yexdem d ccfawa, Ameɣlal d aḥnin d bab n ṛṛeḥma. Ittak-d lqut i wid t-ittaggaden, ittmektay-d i dayem lɛeqd-is. Isbeggen-d tazmert n lecɣal-is i wegdud-is, ifka-yasen-d timura n leǧnas werten-tent. Ayen akk yexdem ufus-is d tidet d lḥeqq, lumuṛ-is merra uklalen laman. Bedden si lebda i dayem, rsan ɣef tidet akked lḥeqq. Ifka-d leslak i wegdud-is, isbeggen-d i dayem lɛeqd-is, isem-is d imqeddes yerna muhab. Tugdi n Umeɣlal d lsas n lekyasa, kra n win itteddun yis, yeẓra d acu i yelhan. Ad ittwaḥmed i dayem. Haliluya.